Brenna. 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 Skemmtilega. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Tungumál. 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 Önd. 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 Meða. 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 Dagatal. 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 Þjálfari. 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 Leiðtogi. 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 Prósent. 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 Brenna. Brenna. Skemmtilega. Skemmtilega. Átta sig á. Átta sig á. Tungumál. Tungumál. Önd. Önd. Meða. Meða. Dagatal. Dagatal. Þjálfari. Þjálfari. Leiðtogi. Leiðtogi. Prósent. Prósent. Blautur. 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 Fullkomin. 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 Dómi. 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 Endurvinna. Endurvinna. Endurvinna.
Endurvinna. Vindur. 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 Umönnun. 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 Flucht. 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 Pianoleikari. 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 Einmana. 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 Byrja. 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 Blöytur. Blöytur. Fullkomin. Fullkomin. Dómi. Dómi. Endurvinna. Endurvinna. Vindur. Vindur. Umönnun. Umönnun. Flucht. Flucht. Píanóleikari. Píanóleikari. Einmana. Einmana. Byrja. Byrja. Gosið. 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 Neita. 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 Heiðursmaður. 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 Ásamt. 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 Hefðbundin. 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 Fitu. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Leið. Leið.
Leif. Leif. Stigi. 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 Kór. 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 Gosið. Gosið. Neita. Neita. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Ásamt. Ásamt. Hefðbundin. Hefðbundin. Fitu. Fitu. Benda til. Benda til. Leið. Leið. Stigi. Stigi. Kór. Kór. Hörmung. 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 Manna. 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 Ráðgáta. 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 Klíantur. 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 Mið. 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 Alinn. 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 Leiða. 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 Suðurhluta. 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 Hvorki. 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 Langt. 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 Hörmung. Hörmung. Manna. Manna. Ráðgáta.
Ráðgáta. Klíantur. Klíantur. Mið. Mið. Alinn. Alinn. Leiða. Leiða. Suðurhluta. Suðurhluta. Hvorki. Hvorki. Langt. Langt. Gröf. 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 Ótrúlegt. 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 Meðlimur. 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 Avenue. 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 Uppspretta. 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 Dómari. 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 Kvöldmatur. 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 Lögfræðingur. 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 Sérstniðin. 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 Staðreynd. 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 Gröf. Gröf. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Meðlimur. Meðlimur. Avenue. Avenue. Uppspretta. Uppspretta. Dómari. Dómari. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Sérstniðin. Sérstniðin. Staðreynd. Staðreynd.
Frelsi. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Þó. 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 Hjarta. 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 Menga. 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 Vaskur. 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 Kerfi. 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 Keppni. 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 Flug. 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 Reynsla. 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 Frelsi. Frelsi. Bankaðu á. Bankaðu á. Þó. Þó. Hjarta. Hjarta. Menga. Menga. Vaskur. Vaskur. Kerfi. Kerfi. Keppni. Keppni. Flug. Flug. Reynsla. Reynsla. Lest. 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 Almennt. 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 Öfund. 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 Hverfa. Hverfa. Hverfa.
Hverfa. Frí. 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 Á. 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 Veggfóður. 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 Veggur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Síðan. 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 Lest. Lest. Almennt. Almennt. Öfund. Öfund. Hverfa. Hverfa. Frí. Frí. Á. Á. Veggfóður. Veggfóður. Veggur. Veggur. Íttu á. Íttu á. Síðan. Síðan. Jarðskjálfti. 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 Heil. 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 Segura. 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 Trúa. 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 Spegill. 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 Framtíð. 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 Hækka. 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 Tækni. Tækni.
Tækni. Tækni. Mannfjöldi. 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 Þakka. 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 Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Heil. Heil. Segura. Segura. Trúa. Trúa. Spegill. Spegill. Framtíð. Framtíð. Hækka. Hækka. Tækni. Tækni. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þakka. Þakka. Biðja. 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 Niðurstaða. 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 Athuga. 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 Búast. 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 Slys. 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 Sjó. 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 Léttvæg. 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 Þjófur. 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 Tegund. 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 Heilsa. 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 Biðja. Biðja. Niðurstaða. Niðurstaða. Athuga.
Athuga. Búast. Búast. Slys. Slys. Sjó. Sjó. Léttvæg. Léttvæg. Þjófur. Þjófur. Tegund. Tegund. Heilsa. Heilsa. Pennavinur. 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 Halda. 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 Fara. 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 Alvöru. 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 Mikið. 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 Sjálfstæði. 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 Fest. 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 Andaðu. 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 Ís. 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 Vængur. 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 Pennavinur. Pennavinur. Halda. Halda. Fara. Fara. Alvöru. Alvöru. Mikið. Mikið. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Fest. Fest. Andaðu. Andaðu. Ís. Ís. Vængur. Vængur.
Leiðtogafundi. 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 Turn. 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 Bjóða. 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 Ford. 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 Fjársjóður. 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 Jörð. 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 Þungur. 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 Bleikur. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Aðdáandi. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Turn. Turn. Bjóða. Bjóða. Ford. Ford. Fjársjóður. Fjársjóður. Jörð. Jörð. Þungur. Þungur. Bleikur. Bleikur. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Aðdáandi. Aðdáandi. Fagna. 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 Elska þér. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Hæll. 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 Bagari. Bagari. Bagari.
Bakari. Einfalt. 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 Armur. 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 Vestur. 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 Hitastig. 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 Kostnaður. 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 Borð. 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 Fagna. Fagna. Elskaðir. Elskaðir. Hæll. Hæll. Bakari. Bakari. Einfalt. Einfalt. Armur. Armur. Vestur. Vestur. Hitastig. Hitastig. Kostnaður. Kostnaður. Borð. Borð. Skipstjóri. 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 Nema. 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 Tilraun. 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 Blása. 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 Stela. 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 Bambus. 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 Aska. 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 Raflaða. Raflaða.
Raflada. Raflada. Fangelsi. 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 Flugvél. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Nema. Nema. Tilraun. Tilraun. Blása. Blása. Stela. Stela. Bambus. Bambus. Aska. Aska. Raflaða. Raflaða. Fangelsi. Fangelsi. Flugvél. Flugvél. Skýrsla. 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 Þakk. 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 Kex. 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 Skyndilega. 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 Baka. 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 Busta. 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 Draugur. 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 Svipað. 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 Veðurfar. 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 Breiður. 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 Skýrsla. Skýrsla. Þakk. Þakk. Kex.
Kex. Skyndilega. Skyndilega. Baka. Baka. Busta. Busta. Draugur. Draugur. Svipað. Svipað. Veðurfar. Veðurfar. Breiður. Breiður. Skrifstofa. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Borga. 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 Mila. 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 Vissulega. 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 Stutt. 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 Samskipti. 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 Klárt. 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 Guð. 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 Dalur. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Skiptast á. Skiptast á. Borga. Borga. Míla. Míla. Vissulega. Vissulega. Stutt. Stutt. Samskipti. Samskipti. Klárt. Klárt. Guð. Guð. Dalur. Dalur.
Flytjanlegur. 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 Framleiða. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Alþjóðlegt. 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 Varla. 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 Fauna. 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 Máttur. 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 Skrýmsli. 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 Hvergi. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Framleiða. Framleiða. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hér að neðan. Hér að neðan. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Varla. Varla. Fána. Fána. Máttur. Máttur. Skrýmsli. Skrýmsli. Hvergi. Hvergi. Sterkan. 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 Flugmaður. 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 Hált. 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 Heimurinn. Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Grár. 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 Klassískur. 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 Bráð. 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 Ráðlerkja. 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 Títill. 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 Vista. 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 Sterkan. Sterkan. Flugmaður. Flugmaður. Hált. Hált. Heimurinn. Heimurinn. Grár. Grár. Klassískur. Klassískur. Bráð. Bráð. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Títill. Títill. Vista. Vista. Fáir. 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 Kenna. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Festi. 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 Æðislegt. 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 Lúa. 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 Strax. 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 Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Fylgja. Veltu. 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 Lágt. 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 Fáir. Fáir. Kenna. Kenna. Annað hvort. Annað hvort. Festi. Festi. Æðislegt. Æðislegt. Lúa. Lúa. Strax. Strax. Fylgja. Fylgja. Veltu. Veltu. Lágt. Lágt. Ræðu. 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 Röð. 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 Pop. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Diva. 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 Stöð. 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 Vöxtur. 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 Björt. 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 Vel. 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 Ræðu. Ræðu. Röð. Röð. Berg.
Pop. Pop. Í gegnum. Í gegnum. Dýfa. Dýfa. Stöð. Stöð. Vöxtur. Vöxtur. Björt. Björt. Vel. Vel. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Tilgangur. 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 Svindla. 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 Verkfall. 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 Ljúga. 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 Vinnustaður. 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 Reiðufé. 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 Skíði. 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 Alltaf. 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 Uppskeru. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Tilgangur. Tilgangur. Svindla. Svindla. Verkfall. Verkfall. Ljúga. Ljúga. Vinnustaður. Vinnustaður. Reiðufé. Reiðufé. Skíði. Skíði. Alltaf. Alltaf. Uppskeru. Uppskeru. Aðgerð.
Aðgerð. Aðgerð. Aðgerð. Mistakast. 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 Ennþá. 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 Menning. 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 Skipun. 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 Endurnotkun. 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 Tré. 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 Formi. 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 Sjúklingur. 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 Heila. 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 Aðgerð. Aðgerð. Mistakast. Mistakast. Ennþá. Ennþá. Menning. Menning. Skipun. Skipun. Endurnotkun. Endurnotkun. Tré. Tré. Formi. Formi. Sjúklingur. Sjúklingur. Heila. Heila. Verski. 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 Pita. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram.
Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Venta. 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 Leikhús. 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 Banka. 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 Árstíð. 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 Kennari. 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 Verski. Verski. Bíta. Bíta. Skammast sín. Skammast sín. Halda áfram. Halda áfram. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Venda. Venda. Leikhús. Leikhús. Banka. Banka. Árstíð. Árstíð. Kennari. Kennari. Gler. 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 Flóð. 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 Sovandi. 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 Hreyfing. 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 Dýrst. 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 Mæla. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Bjarla. Bjarla. Bjarla.
Bjarla. Heppni. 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 Dýrmætur. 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 Gler. Gler. Flóð. Flóð. Sofandi. Sofandi. Hreyfing. Hreyfing. Dýrst. Dýrst. Mæla. Mæla. Fyrir utan. Fyrir utan. Bjarla. Bjarla. Heppni. Heppni. Dýrmætur. Dýrmætur. Vetur. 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 Meðan. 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 Hringrás. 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 Gjöf. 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 Sæti. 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 Lána. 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 Milljónir. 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 Beta. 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 Aðskilja. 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 Ljótt. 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 Vetur. Vetur. Meðan. Meðan. Hringrás. Hringrás.
Gjöf. Gjöf. Sæti. Sæti. Lána. Lána. Milljónir. Milljónir. Beita. Beita. Aðskilja. Aðskilja. Ljótt. Ljótt. Tefja. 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 Skófur. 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 Tónlistarmaður. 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 Kross. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Íta. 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 Myndarlegur. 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 Undra. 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 Bátur. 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 Mataræði. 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 Tefja. Tefja. Skófur. Skófur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Kross. Kross. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Íta. Íta. Myndarlegur. Myndarlegur. Undra. Undra. Bátur. Bátur. Mataræði. Mataræði. Norður.
Norður. Norður. Norður. Útlendingur. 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 Ský. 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 Virðast. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hægur. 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 Ytri. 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 Demantur. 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 Hrópa. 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 Þota. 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 Norður. Norður. Útlendingur. Útlendingur. Ský. Ský. Virðast. Virðast. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hægur. Hægur. Ytri. Ytri. Demantur. Demantur. Hrópa. Hrópa. Þota. Þota. Hlutfall. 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 Hoppa. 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 Belti. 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 Brut. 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 Brut.
Borgarstjóri. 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 Verða. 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 Póstkort. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kjúklingur. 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 Byssu. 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 Hlutfall. Hlutfall. Hoppa. Hoppa. Belti. Belti. Brúnn. Brúnn. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Verða. Verða. Póstkort. Póstkort. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kjúklingur. Kjúklingur. Byssu. Byssu. Bundin. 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 Svan. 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 Telja. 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 Rólegur. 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 Visku. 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 Námskeið. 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 Silfur. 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 Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi.
Bekkjarfélagi. Mála. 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 Meðal. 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 Bundin. Bundin. Svan. Svan. Telja. Telja. Rólegur. Rólegur. Visku. Visku. Námskeið. Námskeið. Silfur. Silfur. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Mála. Mála. Meðal. Meðal. Rödd. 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 Hraður. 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 Kröku. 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 Kaffihús. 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 Fjarlægð. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Orka. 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 Skemmtun. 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 Gleðinlegur. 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 Stöng. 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 Rödd. Rödd. Hraður. Hraður. Kröku. Kröku.
Kaffihús. Kaffihús. Fjarlægð. Fjarlægð. Ein leið. Ein leið. Orka. Orka. Skemmtun. Skemmtun. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Stöng. Stöng. Eigandi. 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 Setning. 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 Fyrirgefa. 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 Inni. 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 Vinna. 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 Tapa. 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 Rivia. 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 Múrsteinn. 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 Hlut. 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 Efni. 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 Eigandi. Eigandi. Setning. Setning. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Inni. Inni. Vinna. Vinna. Tapa. Tapa. Rifja. Rifja. Múrsteinn. Múrsteinn. Hlut. Hlut. Efni. Efni. Utsini.
Útsýni. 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 Strönd. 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 Álfur. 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 Samúð. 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 Sérstakt. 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 Baðherbergi. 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 Vandræði. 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 Lyfta. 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 Tól. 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 Frekar. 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 Útsýni. Útsýni. Strönd. Strönd. Álfur. Álfur. Samúð. Samúð. Sérstakt. Sérstakt. Baðherbergi. Baðherbergi. Vandræði. Vandræði. Lyfta. Lyfta. Tól. Tól. Frekar. Frekar. Hestur. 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 Renum. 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 Flugfélag. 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 Spilla. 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 Spilla.
Skipulag. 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 Hjálm. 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 Munur. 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 Höfuðborg. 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 Setningu. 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 Stormur. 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 Hestur. Hestur. Renum. Renum. Flugfélag. Flugfélag. Spilla. Spilla. Skipulag. Skipulag. Hjálm. Hjálm. Munur. Munur. Höfuðborg. Höfuðborg. Setningu. Setningu. Stormur. Stormur. Gráðugur. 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 Sauðfé. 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 Vísindaleg. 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 Sannarlega. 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 Hliðið. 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 Öld. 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 Brána. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Tökkling. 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 Þótt. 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 Gráðugur. Gráðugur. Sauðfé. Sauðfé. Vísindaleg. Vísindaleg. Sannarlega. Sannarlega. Hliðið. Hliðið. Öld. Öld. Brána. Brána. Saga. Saga. Tökkling. Tökkling. Þótt. Þótt. Leyfa. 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 Grínisti. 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 Leiðari. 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 Tímaritið. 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 Rigning. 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 Stíl. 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 Svæði. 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 Athöp. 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 Styttu. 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 Mótmæla. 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 Leyfa. Leyfa. Grínisti. Grínisti. Leyðari. Leyðari.
Tímaritið. Tímaritið. Rigning. Rigning. Stíl. Stíl. Svæði. Svæði. Athöfn. Athöfn. Styttu. Styttu. Mótmæla. Mótmæla. Snjallt. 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 Stríð. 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 Hugur. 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 Dýfa. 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 Fortjöld. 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 Samfélag. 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 Reglulega. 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 Vináttu. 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 Blindur. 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 Því. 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 Snjallt. Snjallt. Stríð. Stríð. Hugur. Hugur. Dýfa. Dýfa. Fortjöld. Fortjöld. Samfélag. Samfélag. Reglulega. Reglulega. Vináttu. Vináttu. Blindur. Blindur. Því. Því. Þögn.
Þögn. Þögn. Þögn. Jarða. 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 Meðaltal. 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 Ákveða. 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 Ósk. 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 Áhrif. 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 Skoðun. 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 Skrifborð. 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 Gras. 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 Erfitt. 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 Þögn. Þögn. Jarða. Jarða. Meðaltal. Meðaltal. Ákveða. Ákveða. Ósk. Ósk. Áhrif. Áhrif. Skoðun. Skoðun. Skrifborð. Skrifborð. Gras. Gras. Erfitt. Erfitt. Skáldskapur. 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 Þreyttur. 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 Skin. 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 Píramída. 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 Píramída.
Orsök. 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 Fótbolti. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Núverandi. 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 Auka. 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 Útskýra. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Þreyttur. Þreyttur. Skin. Skin. Píramída. Píramída. Orsök. Orsök. Fótbolti. Fótbolti. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Núverandi. Núverandi. Auka. Auka. Útskýra. Útskýra. Flugvöllur. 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 Trommur. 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 Hraði. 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 Óhreint. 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 Framkvæma. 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 Þunglindi. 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 Fatlara. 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 Umslag. Umslag. Umslag.
Umslag. Enda. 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 Átt. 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 Flugvöllur. Flugvöllur. Trommur. Trommur. Hraði. Hraði. Óhreint. Óhreint. Framkvæma. Framkvæma. Þunglindi. Þunglindi. Fatlara. Fatlara. Umslag. Umslag. Enda. Enda. Átt. Átt. Ríkisborgari. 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 Heiðarleiki. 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 Heiðarlegur. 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 Erlendis. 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 Keira. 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 Gangstétt. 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 Bókasafn. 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 Frjósum. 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 Sal. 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 Umferð. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Erlendis. Erlendis. Keira. Keira. Gangstétt. Gangstétt. Bókasafn. Bókasafn. Frjósum. Frjósum. Sal. Sal. Umferð. Umferð. Aftur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hátíð. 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 Keisari. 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 Átak. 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 Keðja. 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 Sími. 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 Mynd. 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 Uppgötva. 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 Fylla. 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 Aftur. Aftur. Nú þegar. Nú þegar. Hátíð. Hátíð. Keisari. Keisari. Átak. Átak. Keðja. Keðja. Sími. Sími. Mynd. Mynd. Uppgötva. Uppgötva. Fylla. Fylla. Austur.
Austur. Austur. Austur. Fjórðungur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Herra. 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 Rust. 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 Eyðileggja. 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 Gera. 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 Byggir. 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 Vegna. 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 Til. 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 Austur. Austur. Fjórðungur. Fjórðungur. Í staðinn. Í staðinn. Herra. Herra. Rust. Rust. Eyðileggja. Eyðileggja. Gera. Gera. Byggir. Byggir. Vegna. Vegna. Til. Til.